Gyda rhai mynygiadau mathemategol, dyn ni angen ysgrifennu dadl neu ymresymiad ysgrifenedig mwyn profi'r darllenwr fod y mynegiad yn un cywir. Enghraifft, ystyriwch y gosodiad yma. Profwch fod y cyfanswm 3 rhif olynol o hyd yn rhanadwy a 3. Hynny ydy, os ydyn ni hefo unrhyw 3 rhif olynol, fel 6, 7, 8, neu 14, 15, 16, ac os ydyn ni'n adio hynna, dyn ni wastad yn cael rhywbeth sydd yn rhanadwy a 3, neu rhywbeth sydd yn lluosrif 3. Nawr, mwyn profi hyn, dyn ni angen ysgrifennu rhywbeth ffurfiol, efo camau rhesymegol, logical steps, fel bod ni'n gallu argyhoeddi rhywun, convince yn Saesneg, fod hwn yn gywir. Felly, be dyn ni angen ysgrifennu ydy prawf, proof yn Saesneg, ar gyfer y gosodiad yma. Nawr, y broblem sydd gennym ni ydy, yr 3 rhif olynol gan o fod yn gwneud gan ei gychwyn yn unrhyw le. Felly, lle ydyn ni'n cychwyn yn gyffredinol? Wel, dyn ni angen dewis symbol. Felly, yn fan hyn, gadewch i n gynrychiolir rhif cyntaf. Nawr, os di n yn cynrychioli'r rhif cyntaf, mae'n rhaid bod yr ail a'r trydydd rhifau yn n adio 1 ar gyfer yr ail rhif ac n adio 2 ar gyfer y trydydd rhif. Mae hyn yn ôl i trefn. Felly darllen yn ôl. Gadewch i n gynrychioli'r rhif cyntaf fel bod yr ail a'r trydydd rhif yn n adio 1 ac n adio 2 yn ôl i trefn. Nawr, mae'r cwestiwn fan hyn yn sôn am cyfanswm y 3 rhif olynol yma. So, gan i ystyried hynna nesaf. Felly, cyfanswm y 3 rhif olynol yma yw, wel, beth sydd gennym ni? Mae gennym ni n, a wedyn n adio 1, a wedyn n adio 2. Nawr, os ni'n adio hynna gyd at ei gilydd, beth sydd gennym ni? Chydig algebra fan hyn nawr, casglu terma. Mae gennym fi 1, 2, 3, n i gychwyn. Ac yna, swm efo'r rhifa, 1 adio 2 yn 3. Nawr, beth dwi'n gwneud wan, gafodd hwn yn sôn am fod yn rhanadwy a 3, dwi am ffactorio 3 allan o fan hyn. Mae'n bosib sgwennu 3n adio 3 fel 3 cromfach n adio 1. Ac felly, beth dwi wedi sgwennu ydy lluosrif 3. Roedd mae hwn rwan yn 3 lluosi hefo rhyw rif n adio 1. Ac felly mae hwn o hyd am fod yn tabl 3. Mae o hyd yn rhanadwy a 3 felly. A neu gario ymlaen y prawf, yn ffurfiol, mae'r rhif yma o hyd yn rhanadwy a 3. Fe mae'r cwestiwn yn sôn amdan. Na gan i gael trio argyhoeddi rhywun. So, pam fo hyn yn bosib? So, gan ein bod wedi ysgrifennu fel lluosrif o 3. Sef, beth sydd gennym ni fan hyn, ydy 3 lluosi efo n adio 1. Ac felly, mae'n dilyn fod cyfanswm 3 rhif olynol o hyd yn rhanadwy a 3. Dyna di'r casgliad dwi'n gyrraedd. A gan y dyna oedd y cwestiwn yn gofyn iddyn ni brofi, dau nawr sgwennu QED, quotes erat demonstratum, neu dwi wedi dangos beth oedd angen i ddangos. Nawr eich tro chi nawr, ceisiwch ysgrifennu prawf, sef dadl neu ymresymiad ysgrifenedig, ceisiwch argyhoeddi rhywun fod y pethau sydd wedi ymddangos ar y sgrin yn nawr yn gywir. Ar ôl chi gael cyfle i feddwl amdan hyn eich hun, gewch chi gymharu'ch ateb chi efo yr un dwi wedi baratoi gynt. Nawr efallai fe rhaid chi bwyso pause fan hyn i weld yr atebion yn llawn. Dyma fo'r ateb i'r gosodiad cyntaf. Yna symud ymlaen, dyma fo yr ateb i'r ailyn. Ac olaf, yr ateb i'r trydydd cwestiwn.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.